Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no kuv yuav los coj nej mus saib ib tug me tub uas nws txom txom nyem kawg nkaus na. Tej zaum ntshe xyov nws puas muaj niam muaj txiv yom. Raws li kuv tuaj mus hauj lwm los kuv los txog no kuv pom nws, ces kuv ntsib nws ces kuv tau muab nws thov txim ntau, kuv thaij nws tso rau hauv YouTube los hauv Facebook no yom, tso rau nej sawv daws tau saib. Nws yog ib tug neeg txom txom nyem kawg nkaus li na. Ces nyob zoo tus me tub, koj nyob lub zos twg, nyob lub zos hu cas? Koj qhia koj lub zos thiab seb koj lub zos nyob rau qhov twg, koj puas muaj niam muaj txiv os los tsis muaj? Es koj nyob lub zos hu cas? Naj Caj los? Ces koj niam koj txiv ua cas tas? Tsis muaj niam txiv xwb. Ces koj yeej, tej no ces yog, ces koj tuaj nyob tej no es, tuaj nyob ntawm lawv tej teb tej no xwb es koj pw qhov twg ho tsaus ntuj na? Koj pw nraum lawv tej tsev teb hwb? Tu siab kawg nkaus na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov tsoom phooj ywg sawv daws. Txoj kev txom nyem no ces tsis muaj twg xav tau li na, tu siab tshaj plaws. Ces koj yeej tuaj nyob ib leeg ntawm tej teb no ces koj yeej taug kev rau ub rau no xwb puas yog? Koj noj dab tsi thiab na, puas muaj neeg muab mov koj noj? Ces koj tsis tshua laib mov noj li puas yog? Laib rau dig hwb. Ces ntawd zoo siab ntau na, ua tsaug ntau kuv muab 5000 nyiaj no rau koj tau coj mus yuav dej rau koj haus los. Kuv tsis nqa nyiaj ntau tuaj ces kuv muab 5000 koj rau koj na. Tsam no twb yuav tsaus ntuj thiab ntshe, hmo no yuav tsaus ntuj thiab koj yuav mus pw rau qhov twg os? Sab nraud los? Ces kuv yuav mus tsev deb deb thiab ces ntshe, ces koj mam li mus pw, kuv ntshe kuv mus tsev na, koj mam li mus nraum nej thaj teb nraum sab nraud puas yog? Puas yog? Ces ntawd na, ua tsaug ntau.